That's White. That's here. To Gat. Rosgro. Fel I mewn gan Shannon. Ac modfeddi heibio'r postyn gan George Newell. Bas ar draws to Gat Wall. Wall I mewn i'r canol. Cyfla am Irgid gan Edwards. Ac unwaith eto, mae Airbus yn gweld y bel yn mynd heibio I postyn nhw. Mendes. Tyg at y canol. A Nathan Pete efo'r peniad heibio'r postyn. Unwaith eto'r croesiad I mewn gan Mendes yn dda. A fi Nathan Pete yn gwybod dylia fod I'n neud yn well yn fanna. Mendes. Tyg at y postyn pella. Ac oddi ar y traws cyfla eiraidd i'r bala. Peniad o llathan i ddwy allan. Dwi'n meddwl allan o Nathan Pete oddi. Dihangfa I Airbus. Mas hir I fyny at Rosgro. Disgyn I Mendes. Gwaith dag am Mendes at Edwards. Y bel unwaith eto ddi ar y traws. Os y cyfla arall gan Edwards. Yn erbyn Cornish ac yn cael ei glirio. Wel, rael droi bala taro'r trawst. Wel, di hangfa unwaith eto I Airbus. Bel hir I mewn i'r cwrt. Bel yn disgyn I Rosgro. Ergyd anhygol gan Adam Rosgro dros ei ben. A Lewis Dutton yn gorfod bod yn effro unwaith eto yn y gol I cadw'r gêm am ddi-sgor. Wel, mae bala'n cnocio ar y drws. O, pas lac an Ramsey. Davies gweld Ramsey. Oddi ar y llinell. Ac mae Adam Davies wedi rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Llai na dau funud o'r ail hanner wedi chwarae. Pas lac gan Alex Ramsey. Disgyn I Adam Davies. Ac Adam Davies y fergyd hyfryd dros ben y golwr. Ramsey allan at Mendes. Dros Ben Cain, Mendes yn rheoli'n dda, cyfle i'r Osgro, cael y bel ar draws a mae disgyn ar y postyn pella I Luke Wall, a mae Luke Wall yn unioni'r sgôr, Rosgro efo gormod y le I lawr y dde, a'r bel ar draws yn disgyn I Wall, a dim camgymeriad gan Luke Wall. Bas hir gan Ramsey'n chwilio am Mendes. Mendes. Gat y postyn pella. Sgyn I Wall. Ar draws at Edwards. Edwards cael ei ergyd I ffwrdd a dyna chi arbediad rhagorol gan Lewis Dutton yn isal i'r dde. Edwards efo'r ergyd mynd I gornel isa rhwyd ond gwaith rhagorol gan Lewis Dutton yn y gol. Iwl yn gry, allan at Rosgro. Rosgro yn erbyn pen. Mendes, ti allan iddo fo, ond Rosgro ddim yn defnyddio Mendes. Allan at Wall, cyfle am ergyd. Ac mae heibio I Lewis Dutton yn y gol. Yr ergyd la gan Luke Wall. Mae bala wedi troi'r gêm ar ei ben yn yr ail hanner. Y bala dwy, Airbus 1. Phillips, o dan y mur. Mae disgwyl I Sam Baker. Ac dyna chi arbediad rhagorol gan Alex Ramsey. Chwe llath allan ac o Ramsey'n sydyn oddi ar ei llinell.